I'm here today to announce my squad first and foremost and see the facilities. Mae'r ganolfan yna yn eiconig gyda plant Cymru dros y blynyddoedd. Miloedd yn dod yma i gwyliau. Mae gennym ni berthynas agos gyda'r Ur. Byddai'n ni ddewis dod i Langran, ond dyn ni fel cymdeithas yn trio dangos bod ni'n fwy na rhyw lefel Caerdydd neu De Cymru, bod ni'n cynrychioli Cymru gyfan. Oedd rhyw ffordd oedd fan hyn yn lle naturiol, mae'r golygfeydd yn anhygoel. Dwi'n yn credu bod rheolwr o Gymru wedi bod lawr yma o blaen yn gwneud rhywbeth fel hyn. A mae rai yn mor wych gyda phlant a phobl ifanc, felly mae'r lle yma'n golygu gymaint i blant a ieuenctid Cymru dros y blynyddoedd. Credu oedd o'n beth pwysig bod rai yn dod yma i ddeall mwy am yr Ur. I've come at a good time during the school holidays, so it's quite busy. But no, I've really enjoyed it. Got asked a few questions of the kids, which was good during my press conference. But no, just to see the facilities and what a wonderful place it is. Come on, Cymru.